mlad i perspektivan, rešen da sve mlade ljude grada Niša okupi oko ideje za napredak našeg grada, jer mladi su naša budućnost i perspektiva. Poštovani prijatelji, obratit će vam se kandidat za odbornika Skupštine grada Niša, gospodin Goran Milosavljević. Poštovani sugrađani, dragi Pantelejci, bio sam 7 godina vaš sugrađanin u Ilindetskoj ulici i video sam mnoge probleme koje muče ovaj deo grada. Zato mi je izuzetno drago što vidim ovde jedan spoj mladosti i iskustva među vama i verujem da ova priča može da podnese potpunu pobedu na Panteleju. 20 godina je prošlo od kako je niška omladina pokrenula priču i razbila pokušaj najveće izborne krađe u istoriji srpskog parlamentarizma. Šta se desilo tada? Politikanti, mali, sitni političari, rešavali su svoje lične interese i za tih 20 godina od grada, centra Južne Srbije, od grada koji je bio centar elektronike, stvorili su dolinu gladi. Krajnje je vreme da uzmemo stvari u svoje ruke, da uzmete ovu opštinu u svoje ruke, da pokrenete priču, da zaboravimo onih 12 godina kada se dešavala divljačka privatizacija, kada su uništene sve fabrike koje su mogle biti uništene, da zaboravimo ove 4 godine nesposobnosti kada se nastavilo sve ono loše što se dešavalo 12 godina ranije. Vreme je da mladi uzmu stvari u svoje ruke. Šta smo doživjeli u poslednjih godina? Vrhunac politike mladih je Kancelarija za mlade koja se bavi nekim projektima besmislenim, o kojima niko nije čuo, o kojima niko ne zna o čemu se radi. Čime se bavi gradska vlast? 4 godine se bave farbanjem klackalica, ljuljaški, otvaranjem nekih sokaka i mostova od 2 metra. To je vrhunac njihove politike. Glavni politički problem u ovom gradu je azil za pse, jer oni nisu sposobni za više. Šta nam radi u ovoj izbornoj kampanji? Mere nam puls i daju nam banane, kao da je to nešto njihovo što mi nismo zaslužili. Mi kažemo, ne može više tako. Gotovo je bilo sa praznim pričama, dosta je bilo tih lažnih intelektualaca i velikih kadrova. Potrebni su nam ljudi sa iskustvom, ljudi čistih biografija, bez jedne mrlje u svojoj političkoj i radnoj karijeri. Kada govorimo o omladini, ono što je potrebno ovom gradu, ono što je Panteleju hitno potrebno, to je bar jedna srednja škola. Ja vam obećavam, učinit ću sve da Pantelej dobije srednju školu, kako bi deca odavde mogla da idu u svoju školu, a ne da plaćaju kartice i da se potucaju po autobusima, nakon izvršenih vrlo sumnjivih tendera, već da svoju školu završavaju ovde i da se ovde upošljavaju. Potrebno je srednje i visoko školstvo prilagoditi potrebama niške privrede. Zatim, fakultetima stati na put u razrezivanju školarina po svojoj volji i ono što je vrlo bitno, učenicima i studentima omogućiti besplatan prevoz, kao i svima starijim od 65 godina. Ono što svi znamo i svako od vas znam da poznaje nekoga ko je otišao u inostranstvo. Naučio norveški i otišao u Norvešku kao medicinska sestra, nemački da bi išao u Nemačku kao lekar. Idu u Ameriku ljudi. Prosto je postalo normalno da omladina odlazi iz ovog grada. Ono što se dešava u posljednje 4 godine je nešto što se nigde u Srbiji ne dešava sem u Nišu, a to je da odlazi srednja generacija. Ako se ovako nastavi, ovaj grad ostaće bez mladih i srednjih i postaće grad staraca, a u nekoj daljoj budućnosti nestaće sa geografskih karti i postaće arheološko nalazište. Potrebno je da se to zaustavi tako što ćemo sve mlade kadrove, sve učenike srednjih škola, stručnih, visokih škola, fakulteta, poslati na stručnu praksu i
to plaćenu stručnu praksu, nakon čega će ih čekati radna mesta na konkursima koji su javni i na kojima će važiti jedino princip kvaliteta i sposobnosti. Zato vam kažem, ovo je poslednja prilika, 24. aprila izađite na izbore, zaokružite broj 9 na gradskoj listi, zaokružite broj 9 na listi za Pantelej, glasajte iz srca, glasajte iskreno za sebe i za svoju decu i za svoje roditelje. General Momir Stojanović do pobede, živimo!